Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Бадра Гәынба Аахыҵ Уаԥстәыла даҭааит. Аԥсны Ахада диԥылеит Аахыҵ Уаԥстәыла аԥыза-министр Константин Џьусоев. Аныҳәа аламҭалаз Аиааира амш аҽны имҩаԥысуа арратә парад аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Адунеи зегьтәи аҿар фестиваль мҩаԥысуеит Нижни Новгород. Уи рҽаладырхәит Аԥсны, Урыстәыла, иара убас 120 тәыла рхаҭарнакцәа. 32 шықәса раԥхьа уажәааны Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа ажәыларақәа ирыцырҵон ҳтәыла ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ралцаразы. 1993 сентиабр 19 аҽны Мрагыларахьтәи Мраҭашәарахьтәи афронтқәа реибашьцәа хымш раԥхьа излагаз ажәыларақәа цон. Афронт Гәымсҭатәи ахырхарҭала ҳаруаа ирылшеит Аҟәа араион Ачадара ақыҭа бжеиҳарак ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ралцара. Ақәҿиарақәа аадырԥшуан Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәагьы. Сентиабр 19 аҽны Шәача имҩаԥысыз еидҵоу акомиссиа аилатәараҿы ирыӡбеит ахысрақәа раанкылара аҭахуп ҳәа. Аԥсны иалгатәуп Қырҭтәыла архәҭақәа зегьы. Убри анаҩс Урыстәыла абжьаҟазаратә мчқәа ареспублика иалагалан Аԥсны азакәантә мчрақәа Аҟәаҟа ирхынҳәтәуп ҳәа. Аха ари ақәҵара ақьаад аҟны иаанхеит, ақырҭқәа аҿагылеит. Уи ашьҭахь аԥсуаа ихацдыркхьаз аиааиратә жәылара иацырҵон. Бадра Гәынба Аахыҵ Уаԥстәыла даҭааит. Аԥсны Ахада диԥылеит Аахыҵ Уаԥстәыла аԥыза-министр Константин Џьусоев. Атрадициатә милаҭ кәашарақәа афатә ажәтә рнапы иқәыргылан иԥылеит Аԥсны Ахада. Бадра Гәынба Уаԥстәылатәи ареспублика ҳәа ианрылаҳәаз амш 35 шықәса ахыҵра иазку аныҳәатә уснагӡатәқәа дрылахәхоит. Иара убасгьы Жәларбжьаратәи аекономикатә форум Аахыҵ Уаԥстәыла аинвестициатә лаԥшҳәаақәа далахәхоит. Уважаемый Константин Хасанович, дорогие братья юго-осетины, сегодня для нас честь находиться на братской земле, земле наших братьев, которая столетиями является священным для всех аланов местом. Сегодня мы приехали в республику в рамках празднования Дня Республики. Осетины столетиями боролись за свою республику, за свой народ. И сегодня поколениями могут гордиться своими достижениями. Ещё раз поздравляю, дорогие наши братья. Мы рады разделить с вами праздник. Это для нас общий праздник. И уверен, что народ Южной Осетии заслужил праздновать такие священные даты. За вас, дорогие братья. Аминь. Доброго здоровья. Огромное спасибо, что нашли время, посетили Южную Осетию в столь значимый праздник моего народа. Огромное вам спасибо. Всегда рады вас видеть. Спасибо, дорогие. Цәыббрамза 18 инаркны 20-нӡа Аахыҵ Уаԥстәыла аҳҭнықалақь Цхинвал имҩаԥысуеит раԥхьатәи Жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Уи иалахәуп Аԥсны аԥыза-министр напхгара зиҭо Аԥснытәи аделегациа. Аԥыза-министр Владимир Делба аекономикатә форум раԥхьатәи амш азы дықәгылеит. Иара убасгьы уи аҽны Владимир Делбеи иколлега Константин Џьусоеви реиԥылара мҩаԥысит. Афорум аҩбатәи амш азы имҩаԥысит Аахыҵ Уаԥстәыла раԥхьатәи аԥсара ӡыргара. Уи далахәын аԥыза-министр Владимир Делба. Аахыҵ Уаԥстәыла Аԥсны амилаҭтә банк шә-заринк ыҟоуп. Абанкнота ауаԥс литература ашьаҭаркҩы Кәасҭа Хетагуров исахьа ануп. Иазгәаҭатәуп Аахыҵ Уаԥстәыла ахада иусԥҟала ҳҳәынҭқаррақәа русеицура аҿиара хырхарҭала илагалаз амедал шианашьоу Аԥсны амилаҭтә банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа. Первая в их стране банкнота. И дальше, как говорил председатель Южно-Осетинского банка, планируются выпуски в дальнейшем новых серий. Но сегодняшняя банкнота, она первая и представляет особую ценность. Я хочу пожелать народу Южной Осетии успеха в этом процессе, Осетинскому банку большой плодотворной работы. Предстоит большая колоссальная работа по её популяризации, по её распространению по всему миру. И мы, как друзья, как братья, как братские народы, конечно, будем оказывать всяческое содействие. Я, как руководитель Банка Абхазии, обещал, используя все свои связи, знания, опыт, потому что за нами, так скажем, путь пройденный в 7 лет, и очень много ошибок было сделано, недочётов. Всё-таки первый блин комом, нужно прокладывать эту дорогу. Осетинам в этом смысле будет проще, потому что есть уже тропинка, по которой нужно просто идти. И мы будем, конечно, помогать и сотрудничать в дальнейшем. Цхинвал имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аекономикатә форум аԥеиԥш бзиа ҳзаанартуеит аԥышәа аимдаразы ҳәа ахҳәаа азыруеит Аԥснытәи аделегациа алахәылацәа. Эта авторитетная международная площадка собрала очень серьёзных экспертов в области развития экономики, развития права, развития социальной сферы, благополучия граждан, развития государства в целом. Мы приняли участие в ряде дискуссий, в рамках которых нам удалось обменяться опытом, мнением в вопросах построения социально ориентированного государства, экономически привлекательного государства, государства, в котором ключевыми ориентирами являются поддержка национального предпринимателя, развитие национальной идеи роста экономического благосостояния страны. Конечно, такие вопросы идут бок о бок с тематикой правовой безопасности, построения правового государства, демократические основы и институты современного осетинского государства благоволят этому процессу. Буквально вчера состоялась дискуссия между премьер-министром Республики Южная Осетия, премьер-министром Республики Абхазия. Есть абсолютно конкретные договорённости, идеи развития экономического потенциала, правовой основы защиты национального предпринимателя, инвестора. Фактически происходит презентация и обмен опытом огромного потенциала. Уже есть положительные итоги деятельности форума. Ведётся проработка вопросов взаимодействия с иностранными инвесторами, с поставщиками оборудования. Площадка показывает себя как возможность заявить на весь мир о том, что у Республики Южная Осетия есть большой, ещё не раскрытый экономический потенциал. Мы, безусловно, поддерживаем наших коллег во всех начинаниях. У нас во многом схожая ситуация. И опыт Южной Осетии в проведении этого мероприятия будет, безусловно, очень полезен абхазской стороне. Адунеи зегьтәи аҿар рфестиваль аатит Нижни Новгород. Уи рҽаладырхәит 2000-ҩык инареиҳаны Урыстәыла арегионқәеи 120 тәыла рхаҭарнакцәеи. Аԥснытәи аделегациа анапхгара азиуеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Ҭарашь Ҳагба. Урыстәыла Ахада Владимир Путин иҟынтәи ашәҟәы даԥхьеит аиҳабыра ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Чернышенко. Уаҟа иазгәаҭоуп, шәара еиуеиԥшым абызшәақәа рыла шәцәажәоит, аха шәеидызкыло акоуп: аиҩызара, ԥхьацара. Сегодня мы находимся в городе Нижний Новгород на Всемирном слёте молодёжи. Мы очень рады, что у нас появилась очередная возможность показать нашу молодёжь в наилучшем свете. Я думаю, что такого рода мероприятия будут способствовать укреплению наших взаимоотношений. Сегодня молодёжная политика выведена на новый уровень, и Республика Абхазия имеет возможность участвовать на территории Российской Федерации на новых площадках. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира 32 шықәса ахыҵуеит сынтәа. Аиааира амш аҽны имҩаԥысуа арратә парад аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Иазгәаҭатәуп иҟоу амшцәгьақәа ирмыхәаԥшкәа аҽазыҟаҵарақәа еиԥҟьарада ишцо. Апарад дҵаҟаҵаҩыс дамоуп аинрал Беслан Ҵәыџьба, идикылоит Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа. Ҩымз инарзынаԥшуа иҵуеит аҽазыҟаҵарақәа хацдыркижьҭеи. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы есыҽны имҩаԥыргоит Ахьӡ-аԥша апарк аҿаԥхьа. Есышықәса имҩаԥаҳгоит ари иҟоу апарадқәа, Аԥсны аиааира ҳаԥылоит ҳазегьы. Иахьа Аҟәа иаҵанакуа архәҭақәа алархәны иахьа аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Ари аҽазыҟаҵара ҩымз рыбжьара имҩаԥысуеит. Иахьа адҵақәа назыгӡо архәҭақәа ыҟоуп, егьыуп, зегь ақәымшәаӡеит. Иахьатәи амш азыҳәан егьыс 700 рҟынӡа иҟоуп, иара иазку зегьы еилагӡаны уҳәозар. Аурыс архәҭақәа ара иалахәуп, аҳәаа зыхьчо архәҭақәа, абыжьбатәи абаза абра ижәбоит игылоуп, урҭ есышықәса ҳааигәара иҟоуп. Аԥсны Жәлар Реизара аҟынтәи аделегациа Волгоград имҩаԥысуаз Алада Урыстәылатәи апарламент ассоциациа аконференциа иалахәын. Мамаев Курган иҟоу аҭоурых-мемориалтә комплекс Сталинградтәи аибашьра афырхацәа аҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаан иҭахаз ргәаладыршәеит. Абри атәы анацҳауеит Аԥсны Жәлар Реизара апресс-маҵзура. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны аилатәарақәа мҩаԥысуеит, уаҟа ирылацәажәеит азакәантә ҵаратә шьгамҭақәа. Урҭ рзы абжьгарақәа ассоциациа ахеилак ахь инарышьҭит. Ангиографиатә маҵзуразы ахыбра аргылара даҭааны игәеиҭеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Аминистр иара убас иеиҭашьақәыргылоу ирласу атерапиа апалата гәеиҭеит. Уаҟа аамҭа кьаҿк иалагӡан аминистрра иаанахәаз ахархәага ҿыцқәа ықәдыргылеит. Иазгәаҭатәуп акоронографиатә еиқәыршәага агәы, ада ачымазарақәа раарԥшреи рыхәышәтәреи ишацхраауа. Уи 500 миллионк мааҭ ҳәа Урыстәыла иҟанаҵаз ацхыраарала. Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса ахыҵра иазку афотоцәыргақәҵа «Ҳԥыза» аатит Гәдоуҭа Аџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аҿы. Аекспозициа еиднакылоит 240 фотоҭыхымҭа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Арӡынба Тҟәарчал данаҭааз, Ҭырқәтәыла даныҟаз, ихәыҷра ашықәсазтәи афотоқәа уҳәа. Сергеи Дбар ихьӡ зху аҳәынҭқарратә музеи адиректор Гәыгәыца Џьыкырԥҳа лажәақәа рыла, амузеи архив аҟны еидкылоуп 500 инареиҳаны афотосахьақәа. Дара зегь цәыргахоит. Ацәыргақәҵа жьҭаарамза анҵәамҭанӡа иаартызаауеит. Аԥсны акультура аминистрраҿы ирыдыркылеит аҳәынҭқарратә ареспубликатә Абаза драматә театр артистцәа. Акультура аминистр Даур Ақаиба иазгәеиҭеит, ареспубликаҿы атеатртә ҟазара аҿиареи аларҵәареи рҿы артистцәа рлагала шдуу. Гәыԥҩык асасцәа рҟазара ҳараки рус ахь ирымоу абзиабареи рзы иҭабуп ҳәа реиҳәеит, аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранеишьеит. Абри атәы анацҳауеит аусбарҭа апресс-маҵзура. Аҟәа имҩаԥысит агәыҳалалратә фонд «Акзаара» апроект аӡыргара. Иара аҳәаақәа ирҭагӡаны еизаз зегьы идырбан зылшарақәа ԥку ауаа рзы имҩаԥнагахьоу аусқәа рылҵшәақәа. Афонд хықәкыс иамоуп зышьахеи зымахеи еибгам ауаа асоциалтә ԥсҭазаара раларҵәара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Апроект «Акзаара» иабзоураны зылшарақәа ԥку аҿар ирылахәын аинтерес зҵоу аусмҩаԥгатәқәа жәпакы. Ари афонд аҟны ахәыҷқәа сҳәаргьы, арҭ уажәшьҭа 17 шықәса инеиҳаны иҟоу роуп, избанзар Аԥсны 17 шықәсанӡа иҟоуп ацентрқәа, ацхыраарақәа роуеит, анахыс, 17 анахыс иҟаӡам ацхыраарақәа, ареабилитациатә фондқәа, иаҳҳәап, нас, ас еиԥш иҟақәоу ахәыҷқәа еснагь ирҭахуп абаҩрҵәыра, аӡҭалара ахь ргара, еиуеиԥшым ацхыраарақәа рҭахуп. Сара сыцхырааҩцәа Тимур Ҷанба, Анри Цкуа ҳаивагыланы ԥхьаҟа ҳцоит, макьана иҳалшо хәыҷоуп. Абыржәы ааигәа хара имгакәаны ҳаҟан ауадҳара. Хымш ҳцеит, 30-ҩык ҳаицын, даараӡа ибзианы ирхыргеит ахәыҷқәа, аӡәы иара схы сахьуеит имҳәеит, аӡә дмеимсеит, изакәызаалак. Аиаша азыҳәан, даара сшәон раԥхьа амҩа ҳанықәлоз, аха даараҵәҟьа ҳгәы иахәаны ҳалбааит, албаарагьы рҭахӡамызт, аиаша ҳҳәозар, Абба Нард еиҿикааз алагер аҟны ҳаҟан. Уи еиԥш иҵегь-иҵегь ҳахьцақәо рацәоуп, ҳхәыҷқәа Москвагьы ицаны иқәгылахьеит, аиааирақәа ааргахьеит. Аҟәатәи аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа имҩаԥнагаз аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны мҽхакы ҭбаала арҩашьыгатә маҭәашьарқәа аарԥшуп. Шәахәаԥш аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Имаҷымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар идырбалеит Аҟәа инхо 1989 шықәса рзы ииз Кәасқьыр Капитон Рудольф-иԥа. Закәан шьаҭада зымазаара азин ыҟам амаҭәашьар иара изолента зкәыршаз аилаҳәара илаԥсаны иман, азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәагьы инапала ицәырганы ириҭеит. Аекспертцәа ишьақәдыргылеит иԥшааз амаҭәашьар арҩашьыгатә метадон шакәыз, акапан иартәеит 0,7 грамм, ари зыкапан рацәоу ахь иаҵанакуеит. Аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Атәылауаҩ Кәасқьыр иганахьала аусбарҭа аусҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Ацәгьа иҩит ҳәа зыгәҩара ыҟоу аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп, аус ларгара иацҵоуп. Анаҩстәи ҳанҵамҭа изкуп 78 шықәса дшырҭагылаз зыԥсҭазаара иалҵыз аибашьра аветеран, Леон иордени Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара изынашьоу Заур Бака-иԥа Быҭәба. Макьана ҳхьаақәа хымшӡац, ҳхьаақәа шхьааз инхоит, избанзар, убри иҩызцәа аҵеи ԥшӡақәа иреиӷьыз, ҳаԥсуаа рҵеицәа иреиӷьқәаз, иреиӷьу рхаҭарнакцәа ауха амза ианар 9-и 10-и рахь ианиасуаз ауха иеиҿкааз ажәылараан аӷа иҿагыланы хацәдмырха, агәымшәара дуӡӡа аарыԥшны, афырхаҵара ҟаҵаны, наунагӡа зыԥсы ҳаибашьратә аҟны инхаз. Зыԥсадгьыл аԥеиԥши уи алахьынҵеи рыхӡыӡаауаз, хамеигӡарак ҟамҵакәа Аԥсны ахақәиҭра иазықәԥоз Заур Бақа-иԥа Быҭәба аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, егьа уадаҩра ыҟазаргьы, ҳтәыла аҭынчра азаагара зԥхьаҟа ицоз дреиуан. 52-ҩык Ԥақәашьаа рҵеицәа аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит. Аибашьра ианалагаз амоментқәа, актәи асааҭқәа инадыркны, Заур Бақь-иԥа Быҭәба илиршеит ажәлар реидкылара, ажәлар рпатриотизм аарԥшра. Убра еиҿикааит иара абри пату зқәыз ауааԥсыра, Аџьынџьтәылатә еибашьра 41, 45 рзы иалахәыз аветеранцәа рыла еиҿикааит Совет обороны села захьӡыз. Иҿкааны абри ақыҭа иахьынӡанаӡааӡо аҳәаақәа хьчатәын, ихьчатәын астратегиа змаз обиектқәа, иаҳҳәозар, ашколқәа, нас ақыҭсовет аиҳабыра аздание, насгьы абри аҳәаақәа ахьыҟаз ақырҭцәа рганахьала, иуҳәозар, Ухәреи аганахь, Рек аганахь, Баслахә аганахьала абри аҳәаақәа зегь хьчатәын. Убри зегь еиҿкаатәын, ара ишьақәдыргылеит асиа. Асиа анышьақәдыргыла ашьҭахь агруппақәа еиҿыркаауа иалагеит. Агруппақәа анеиҿыркаа ашьҭахь абџьар змаз, измамыз ҳәа абас аҷкәынцәа аалԥшааны абас арманшәалара иалагеит. Иара еиҿикаауан, нас аԥхьагылара, арԥхьагылара уҳәозар, абри аҩыза астатус иман, абас еиҿкааны иман. Абри актәи асааҭқәа рзы еиҿыркааз абри амероприатиақәа ирыбзоураны Ԥақәашь ақыҭа, Очамчыра араион уалацәажәозар, қыҭак ыҟаӡам аӷа дахьлаламлаз. Агьыс абри Ԥақәашь ақыҭа аӷа дзалымлеит. Иааҳакәыршан ақырҭцәа нхон, аха усгьы ирылымшеит, абри актәи асааҭқәа рзыҳәан ииӡбыз, ишьақәиргылаз амоментқәа рыла абри ихы иархәаны ақыҭа аиқәырхарахь рхы дырхеит. Зпатриотизми заԥсуареи аԥхьа изыргылоз, иахьаҭаху алеишәеи иахьаҭаху аџьбареи аазырԥшуаз Заур Быҭәба аибашьраан зегь реидкылара илшон ҳәа азгәарҭоит хаҭала дыздыруаз. Урҭ аҷкәынцәа зегьы ҳаилеивагылан, Заур Быҭәба аԥхьа диргыланы, иҳалшеит аиҿкаара, шьақәҳаргылеит хатә отдельный баталион Ԥақәашь ҳәа захьӡыз, 520 человек ыҟан ауааԥсыра, нас абџьар зкыз инеидыркны, абри тыловая служба аҟынӡа. Араҟа иалахәын адиректор, ирҵаҩи иареи, аиашьеи, аԥаи, аби, абас еицеибашьуан. Абри исҳәарц исҭаху убриоуп, иара Заур дызлахәымыз мероприатиак цаӡомызт, иҟан, нас ақырҭцәеи ҳареи аилацәажәарақәа анҳамоз, нас иауҳәозар, австречақәа анымҩаԥаҳгоз, хьабалакь ихы алаирхәуан, хьабалакь дҳацын. Уи нас иҟамлари ауаҩԥсы, ус дыҟазар ҟалоит, сара сеиҳабуп, шәара шәцала ҳәа зҳәогьы, аха ари иара итапанча кны, иабџьар кны абас дҳавагылан, ихәыҷы диваргылан, Тимка ҳәа 14 шықәса зхыҵуаз ахәыҷы диваргыланы абас ҳара дҳацын. Заур Быҭәба, урысшәа лҳәозар, дмиротворецын, адисциплинагьы иман, аха ауаҩы изныҟәашьа, изаагашьа дазымариан, дазыманшәалан. Убриоуп изилыршаз абри актәи асааҭ азыҳәан абас аиҿкаарақәа имҩаԥаҳгақәаз. Инижьит иӷәӷәаӡаны иара ихатәы почерк, иара ихатәы след. Иара абри аибашьра атемала ҳанцәажәо, исҳәар сҭахуп, абри ақыҭа аҟны ус аиҿкаара ыҟамызҭгьы изыҟаларымызт иахьа хәҩык Аԥсны афырхацәа, легендарни аҷкәынцәа ҳәа зырҳәо, ҳгәаҵаҟны дыҟоуп, хашҭра иқәымзаат, абас еиԥш иҟоу апатриот наӡа, апатриот ахьӡырҳәага, ари иҿырԥшыгоу патриотуп. Заур Быҭәба диит Ԥақәашь ақыҭаҿы, Кондрат Ӡиӡариа ихьӡ зху Аҟәатәи ашкол-интернат аҿы аҵара қәҿиара леиҵон. Анаҩс Ульиановск анџьныр изанааҭ ала иреиҳаӡоу аенергетикатә ҵараиурҭа далгеит. Уи аамышьҭахь Аҟәа анџьнырс аусура далагеит. Аамҭак азы Ԥақәашь ақыҭа хадас аус иуан. Аибашьра ашьҭахь Аҟәатәи ашкол-интернат еиҳабыс дыҟан. Ацәыӡ ду ҳауит ҳарҭ, Ԥақәашьаа ҳамацара ҳакәым, аԥсуаа зегьы ҳәа абас азысыԥхьаӡоит, избанзар, иахьа инарцә мҩа данылеит апатриот ду, аԥсуа ҵеи лаша, Быҭәба Заур Бақа-иԥа. Ипатриотизм, иуаҩра, ихәыцшьа, иаԥсуара ҿыки-бзыки иазҳәаӡом. Ҳара аԥсуаа есқьынагь аҟазаара-аҟамзаара иҳарҭагылоуп, 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәаны. Нас абри аидгылара анеиҿыркаауаз, рыгәҭа игылаз, раԥхьа игылаз иакәын иара. Иааԥсара ӷәӷәаҵәҟьоуп, аиаша азыҳәан, аиаша иацныҟәоз иакәын иара еснагь. Абас мцык ибар ҟалаӡомызт. Дуаҩы лашан. Уи сылаӷырӡ еилаҵәоит, аха, ну, аԥсҭазаара иара атәы ҟанаҵоит, аԥсуаа ирҳәоит, мышкы избызгьы мышкы дыԥсуеит. Иара зшаз аԥсрагьы ишеит. Иҳадаҳкылароуп, ԥсыхәа ҳамаӡам, акагь ҳзырҽеиӡом, инарцә мҩа данылеит. Уахь нарцәыҳәак ыҟазар, уахь ас еиԥш иҟоу уахьгьы ирҭахызар акәхап. Абас, иара хҩык аҭацәа имоуп, иара Заур, егьи аҷкәын еиҳабы ила ԥсҭазаараҿы рыцҳара ҟалеит, дманшәаламхаӡазаргьы, ари ила, нас, иҭәы-иԥха иҟоу ҭаацәароуп, уахь уи аганахьала игәы рҭынчны инарцә мҩа данылеит уҳәартә иҟоуп. Уигьы ҳгәабаауеит. Заур Быҭәба Леон иордени Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡареи ианашьоуп. Иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара еиҵагылоу аҿар рзы иҿырԥшыганы иаанхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббрамза 30 рзы Аԥсны ԥсшьара мшуп. Ареспублика аҟны иазгәарҭоит аиааира иахьыԥшымреи рымшныҳәа. Цәыббрамза 30 ашәахьаҽны иркьаҿу усуратә мшуп. Уажәы амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа 30-31 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, асабша ҭыԥқәак рҿы уахынлеи амш азыбжанӡеи аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит адыд-мацәыс ацны. Ашьхарахь ақәыршҩы акыр ҵх ацны, амҽыша амш бзиахоит. Уахынла 10-15, ҽынла 19-24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп. Абри ала ажәабжьқәа хыркәшоуп. Ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит амш еиқәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.